Diyos maray na aldaw sa indugabos mga tugang. Pagiramdam po sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kang banal na misa. Paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ta po ang paggamit, ang pagpicture, pag-text, urog na sa laogan Santa Misa. Mantinurun ta po ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po kita para sa prayer to our Mother of China. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and merciful Father, have mercy on the immense population of China and all those who do not yet know you. Through the most holy name of your Son, draw them into the light of the gospel, and grant them the grace of eternal salvation. O most compassionate Jesus, you are the Redeemer and Savior of the whole world. Through your divine mercy, enlighten the people of China with your truth, and receive them all in the abode of your most sacred heart. O most Holy Spirit, be propitious to the Holy Catholic Church, Church in China and in the whole world, and make her strong and secure against the attacks of her enemies. Grant your grace for the conversion and salvation of all the Chinese people. Let the missionaries, priests, religious and laity zealously and loyally proclaim the gospel without fear and spread the Holy Church throughout China and the whole world. O Blessed Virgin Mary, Mother of God and our Mother, pray for all those who are still in darkness. We implore you, pray for the conversion of China, also redeemed by the most precious blood of your divine Son. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Mother of China, Pray for us. orat sa Emperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya na mamatian mina an padusang balik, kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, linog, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama. Sa imo kami minahagan nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namomotan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuan nin tawo. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng paraataman kad sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ngunyan, kafiestahan ni Santo Santiago Apostol. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon.
Mga misa pasasalamat kahagadan ni Mrs. Arlene C. Ante for BIR anniversary kan BIR Legazpi. Pasasalamat for the gift of life of Jami Marie Mayor kan Mayor family. Pasasalamat man ni Jen Mitra and Chi family, asin man ni Sarah Imperial and family. Espesyal na kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantare and family. Espesyal man na kahagadan kan BIR Legazpi for healing and fast recovery of Nestor Reyes, kahagadan ni Mary V. Camposano and family. Espesyal man na kahagadan ni Joe Robertson Lee, asin ni Julie Christie Lee. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, kahagadan ni Rosie B. Asopardo Cantare and family, Eduardo kan Mendoza family, Eliana Amaris kan Santelices and Oropesa family, Joey kan Balderrama family, Wilfredo asin Raquel kan Buarao family, Rene kahagadan ni Teresita El Barrios and family, Errol kahagadan ni Mary Christine Mabini and family, Pedro asin Lourdes ni Johnny Boy Nocedo and family. Sa kalag ni Leticia Fresco asin Renerio kan Jacob family, Romy kahagadan ni Riza Di Malanta and family, Marilyn kan Rolfo family, Osos in Purgatory ni Tita Imperial and family, Osos ni Socorro Balatinsayo. Sa kalag ni Emmanuel, asin sa gabos na kalag, kahagadan ni Mary Agnes, asin sa kalag ni Felizardo, asin Ludilin, kan Barion family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Silwiraman ko niya na aldawan kapistahan ni San Tiago Mayor, St. James the Great. Fathers, ngaran ka Ama, Aki, Espiritu Santo, Amen. kagurangdan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ang atugang ako ang tans to makasalan, tangani magkanag kita magsilibrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birin, sa gabos ng Angeles sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis kaguranan ng Diyos, mayroong malagod sa tuon Diyos na makakaman, sin makapatawadan sa tao makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kama. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninongan, sa mga taong marayan buot, na umaumi ka, rinurok yaumi ka, pinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, ulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa ading langit noon, Diyos amang makakaman,
kagurang na aking bugtong Isu Kristo, kagurang na Dios, Kordero nin Dios, aki ka nama, kanan nagpapara kan makasalan kan kinaban, kay raki kami, kanan nagpapara kan makasalan kan kinaban, ako an sa mong pakimaherak, ka nagtutukaw sa to ka nama, kay raki kami, tay kasanan banal, kasanan kagurangnan, orog kalangkaw, Isu Kristo, kay bakan Espiritu Santo sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibig kita, O Diyos, sa makakaman sagod paman, na nagpabanal kan mga nainot na bunga kan sa iyong mga apostoles, uli kan dugo ni Santiago, wara sa nabiibig kami na magpusog an sa imong simbahan, sa iyang pagpahayag, niin pagtubod, asin padagos na tamanon kan sa iyang pagampon. Uli kay Jesu Kristo kagurang nanyamo sa imong aki, kay iba mo nang bubuhay sinagahade. Kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. An enot na babasahan. Pagbasa sa ikaduhang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Alagad kaming mga tinawan kaining espiritual na kayamanan, garo mga dalipay na kuron, tanganing ipahiling, na ang pinakadakulang kapangyarihan, hali sa Diyos, asin bakong samo. Pinapasakitan kami sa gabos na paagi, alagad dai kami nadadaog. Napupurisaw kami, alagad dai kami pinapabayaan. Natutumba kami, alagad dai kami nagagadan. Sa gabos na oras, darami sa samong mga hawak ang kagadanan ni Jesus, tanganing ang sa iyang buhay mahayag sa samong hawak. Sa bilog ming pagkabuhay, danay kaming nasa pag-alaman nin kagadanan, huli kay Jesus. Tanganing an sa iyang buhay mahayag sa hawak ming ini na may kagadanan. Kaya mantang kami dikit-dikit na nagagadan, kamo nagkakaigwanin buhay. Nasasabi sa kasuratan, nagtubod ako, kaya ako nagtaram, igwaman kami, kansiring na espiritu nin pagtubod. Kaya nagtataraman kaming arami na ang Diyos na nabubuhay liwat kay Jesus, nakagurangnan iyuman ang mabuhay liwat sa mo, kaiba ni Jesus. Asin iyuman ang madara sa mo, kaiba nindo sa atubangan niya. Ang gabos na ini para sa karahayan nindo. Tanganing ang pagdakol kan mga naaabot kan biyaya ni Diyos, urog na magdakol man ang magpapasalamat para sa kamurawayan ni Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Kan ibalik nin kagurangnan ang kayamanan ni Sion, nakabaing kita sa mga nangaturugan, danga napano kita nin kaugmahan, nag-awit sa kagaya-gayahan. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Danga nagsabi ang ibang nasyon manungod sa to. Dakulang mga bagay ang ginibo sa indanin kagurangnan. Dakulang mga bagay ang ginibo niya sa to, kaya kita maugma. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Tawi kami ning kauswagan, kagurangnan, siring na anuran nagtatao ni tubig sa mamarang mga salog. Anmina sa buwag na nagluluha, mag-ani lugod nin maugma. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Ang mga naghihibi, mantang minaluwas daraan mga banhi na isa sa buwag, mabalik na nagaawit sa kaugmahan, daraan sa indang inani. Ang mga natanom sa kamundoan na ani sa kaugmahan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo.
mapasaindo. asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman kay Jesus ang agom ni Zebedeo. Kaiban sa iyang mga aki, nagluhod siya sa tubang ni Jesus, tamay hahagadon. Inapot siya ni Jesus, anong kaipuhan mo? Nagsimbag siya, ipanuga mo sa ko, naining daw akong aki, magtukaw, saro sa imong tuo, saro sa imong wala, duman sa kahadean mo. Sinimbag sinda ni Jesus, day nindo aram kung ano ang hinahagad nindo. May inom daw nindo ang kalis na sa kong iinomon. Nagsimbag sinda, opo. Nagsabi si Jesus, iinomon nindo ang sa kong kalis. Alagad ba kung sa ko ang pagpili kan matukaw sa tuo o sa wala ko? Ulita iyan para sa mga tinagamahan kan sa kong ama. Kan maaraman ini kan 10 disipulo na anggot sinda sa magtugang, alaga din apod sinda ni Jesus, dangan sinabihan, aram din do na ang mga pamayo sa kan mga pagano, igwanin kapangyarihan sa saindang mga sakop, asin ang mga lider iyo ang kinukuyog, alagad ba kung arog kaiyan ang dapat mangyari sa Indo, ang sa isay man sa Indo na buot maging enot, dapat maging oripon, ning gabos. Arog kan akin ng tao na dahi nagdigdi tanganing paglingkudan, kundi tanganing maglingkod. Asin indusay ang buhay niya tanganing matubos ang dakol na tao. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Ang istorya kan buhay ni Santiago o minsan Santo Santiago. Naglaladawan man kan sarong disipulo na buot mabidbidan ang kagurangnan. Alagad sa iyang pangapodan na ibareta o irukyaw ang maray na bareta sa bilog ng kinaban, nag-aabot man ang panahon na nagluluya siya, asin pwedeng matumba o mawaran ng gana. Iyon ang nangyari kay Santiago. Inulita, sabi sa tradisyon, nakaabot siya sa Espanya, asin sa mga aldaw na siguro mayo na ning kairibahan, asin kadakol na problema na dismayada ini o nawaranggana duman sa lugar na Saragossa kung saan ang imahe ni Nuestra Señora de Pilar, no? Our Lady of the Pilar, na sisirbing pagirumdom kan eksperyensyang ini ni Santiago. Kang liluya na dahin nag-agrangay na sa sarong arigi, Pilar, nagpailing Santa Maria, na nagsabi sa iya, ipadagos mo, day kamawaranin, pagtubod, asin kusog, hulita, an sa imong kagurangnan, sa kong aki si Jesucristo, danay na uya sa imo. So, uli na kay ni, nagkaigwang kusog buot, giraray, Santiago, sinagpadagos. Kaya, itong lugar man kan pingapod na Compostela, kung sa iniguanin mga pagbaklay, mga pingapod sa Spanish na Camino, o bot sabiyon, tinampo, nag-aaragi po duman ang mga pilgrims, iba-ibang dalan, singabos nag-e-end sa simbahan ni Santiago. Day ko aram kong katedral o basilika, basta dakula ining simbahan. Asin sabi, dahil arani siya sa dagat, ang nagsirimba, dadaklan o bako manggabos, mga fishermen, no?
Kaya, alam tayo magang fishermen, ang mga parong minda, malangsa, sabi, sarong aldaw da, so mga lanob na kaini, nagpararong ng langsa, no? Malang bata na da so simbahan. So, tanganing mali ito, naggibuki na kulaon na insinso, no? Ito bagang sige insinso ta, na garo sakayan ang itsura. It was so big na nakulan man so ni barubaybay o incense grains na linagay. As in, dakulo na lalaki ang mahiro kay ni kadakula, no? Iyo to so nakahali kang amoy, no? So the church is famous for that, ng insenso, as in, ang istorya kaan, no? Pero nakulan po nagsarabi na pag nakagibog ka kisarong pilgrimage, na iba-iba man, susog sa imong kaya, kung sarong bulan, kung duwang semana, or kung ano man ang magibo mo, as in, iba-ibang lugar ang agian mo. Kada matapos mong lugar, tatawan ka ning garo stamp ka itong lugar na ito na ag-agi ka duman, sinatapos mo. So, parteng ito kan pilgrimage. Kaya, nakulaon ang badaog na ini si Santiago, digdi baga sa Ebanghelyo, pero perming very eager, excited na gibuhon ang kung anong bagay sa man kay Pedro no kay itong panahon. Alagad na ilingtang pagbago nindang magtugang, no? Tarig di ba nagahagad ti pesto nin or position and power. Nag-uuna sila na sa Jesus, makapangyarihan na garuhadi. Kaya nag-agad sila manin posisyon, kung baga cabinet position. Alagad sinabihan sa ni Kristo na gigibonin da bilang mga disipulo, apostoles, bako man ang maging makapangyarihan, material na bagay, kundi daradarangani ang minsahinin pagtubod, asin pagbagong buhay. Kaya, kung minsan na lilibong kita, tadawa bagang Santiago, sarong James the Less and James the Great. Pag unakuhan ni kayo, ini si Enot na naging martir, so James the Less, napigsabing naging obispo kang Jerusalem. Ito pala si Saint James the Great, no? Na makatapos maglingkod naman sa Church of Jerusalem, nag-ibang bansa, no? Nagduman sa Spain, duman na po siya nagadan. Before, nalilibong ako, before Garoso, it might be true na ito si James the Less ang naging martir o pwede man na nagadan siya sa Jerusalem, pero ini si James the Great, amo po so nagduman sa Spain. It might happen na duman siya na martir o nagbalik siya sa Israel, duman na nagadan. In any case, ang sabi, mga buto, the remains of James the Great is in Compostela, no? Ito big sabi kong simbahan sa Espanya. Siguro ang leksyon na daradara kay Nini Santiago and also his brother John, iyon na sa tuyang paglingkod sa kagurangnan, dahil magkaroon ka nagparaisip kung ano ang balos, kundi na ipadagos ta na sa simpleng paglingkod sa ngaran niya, dahil kita makalingaw na ang gabos naglilingkod sa kagurangnan na may bilog na puso, bilog na kalag,
makakaako man kang nauuyo na reward o mga regalo. Tayo yan ang promise ni Jesus sa lambang saro na nagdulot kang buhay para sa iyang nagpapadagos na simbahan. Magpabibig ang mga tugang danganin sa kuwan sa indong atang, maakaw manlugod, gan Diyos amang makakaman. Akoon man lugod, gan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na dinigi kami sa nakakaligtas na bunyag, kan pasyon kan sa imong aki. Tangading sa kapistan ni Santiago, na binuot mong mainot sa mga apostoles, na makisumaro sa iyang kalis, magdulot kami sa imo, kan maninigong sakripisyo, liki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa saimong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanod si nakakaligtas danay si minsan sa ino pasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na daing kasagkoran uli kay Kristo ano sa mong kagurangnan. Ta pinatagmad mo ang sa mga apostoles sa imong simbahan. Tanganing ini maging danay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga asin magtao nin mga langit non nakatukdoan sa gabos na tawo, kaya angon yan, sinsagod pa man, kay bakan bilog na hukbo nin mga angheles, danay sa imo, sa isip, anisip, kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Kagurang nani kanangalan banal burabon gabos na kabanalan kay ni mga atang namimibig kami pabanalakan ambon sa imong espiritu tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurang nana si Jesucristo siya na sa rugaring na buot pinagpasaluiban sa pasyon nagkuaning tinapay sin pagpasalamat binaakini asin tinauso sa iyang mga disipulos dan sabi mag-ako kamugabos sin magkakan kay ni tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa ido.
Siring man pagkapamanggis, pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinausa sa iya mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tay niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay natipan, napapabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagatan mo kakurang na pinapamahita niya mo. Pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa pagmahita magdato. Kaya kami nagruramdam sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong makagurangnan, kaya ning tinapay nin buhay. Asing kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, at pinapagkanig umong mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kami na nag-aarang, na kami nagpapakinabang, tanghawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kang kabos na klero, siring man giramdama sa imong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Rog na itong ipinapamibi, ginigirumdom sa misang ini, asin ang gabos ng mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namiibig kami, tanganing kaibahan Santa Maria Virgen ay inakan Diyos, San Jose, sayang esposo. San Judas Tadeo, asin Santiago, singkabos na apostoles, singkabos na santos na kaitupan na kapagayagaya sa imo, mumukanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omawas at pamuraway sa imo, silingman, uli sa aki mong si Heso Kristo. Uli sa iya, sin kaibahan niya, sin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakaman, hapagkasaro kan Espiritu Santo ang gabos ng gagalangan, sin kamurawayan, sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan maka nakakaligtas na togon, si pinatuod kan Diyos no kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Aman niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo. Mangyari ang bot mo sa tagaan, siring sa langit, ang sa mong kakanon sa roaldaw, tao mo sa muya ngunyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang makakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkahirak. Maging danay na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na Heso Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Kristo kagurangnan, ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo, hare pagilinga, an sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Sin babagkani ko siya mapatuninong sin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Turinungan kagurangnan, danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan ito ninungan, peace be with you.
Uyan sa tong kagurangnan, kodero kan Diyos, agpaparak ang masalan ng kinaban, palalan mga inaapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalagma umayan. Tamano kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na simlag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamaibig kita. Kagurang na nami ibig kami, tabangi kami ulikan pamibi ni Santiago Apostol sa iyang kapistahan. Maugma kami nag-ako kan mga banal mong balaog. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awiton tan Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules Filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo advocata nostra,
oculos. Agnus converte, et Jesús, benedictum fructum ventris tuis, nobis, post hoc exilio, ostende, o clemens, o pia, O dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, ut efficiamur promissionibus Christi. oremus, omnipotens sempiterna Deus, qui gloriosi Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum effici meriretur, Spiritus Sancto cooperanti preparasti, daut cuius commemoratione letamur, eius beie interdetione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per eiundem Christum Dominum nostrum. Kagurang-naan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. ulikan mga pamibi, intercession ng San Tiago Apostol, Sin Maria na aning kaligtasan, kamuasin namal sa buhay, bendisyonan sa ngarang kanama, sin Aki, sin Espiritu Santo. Amen. Dinulutan na, Banal Eucharistia, lagaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning. Good morning. Inang mapag-ampon, Virgen de Salvación, sa kuyarasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Virgen de Salvación,